Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Di tengah malam yang mulia ini, kita bersama-sama berkumpul, berhadir di tempat ini untuk bersama-sama memeriahkan acara perkawinan. Insya Allah besok hari akan dilaksanakan. Dan pada malam hari ini, tampulu salalu manyalalu, kita disuruh singgah di sini, disuruh bapandir ala kadarnya. Barang aja 10 manit. Mudahan kurang. Alhamdulillah, tatkala kita melihat ada pelaminan, tentunya kita terbayang-bayang bagaimana seorang manusia dititipi oleh Allah rasa cinta di dalam hatinya. Kemudian cinta itu asal-usulnya suci, tapi setelah sampai kepada batin manusia, ada yang tetap suci, ada yang bisa diulahnya macam-macam. Sebujurnya suci cinta itu. Dan di balik itu, ketika manusia memiliki rasa cinta, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga, jar Rhoma Irama. Lalu kita melihat pelaminan, ini berarti rasa cinta itu nampak, akan ditampakkan, akan ditampaiakan esok hari di pelaminan. Yang masya Allah, ini maulah kita bahiri sabarataan lah. Masya Allah, artinya giliran sidin esok nang manampaiakan rasa cinta dengan kekasihnya. Kita alhamdulillah dibarii kan. Ayo Tuhan. Ada nang cinta nang suci, ada nang kada suci. Naudzubillah min dzalik, nang kada suci itulah. Jadi sampai ada kakanakan-kanakan wahini nang baucap, "Kam ja mun bujur-bujur cinta wan aku, buktikan ja." Napa buktinya? Nah, bilanya cintanya tu kada suci, lalu buktinya ni rajin manyalah-nyalah. Bujur-bujurnya ngaja cinta jar. Ayo kita nah jar. Nah, ini nih sudah melenceng dari jalur kesucian. Islam paham dengan keadaan kaya apa manusia ini menyalurkan nafsu yang ada di tubuhnya. Sekira-kira penyalurannya itu sesuai dengan kehendak Allah, maka disediakan pintu yang namanya nikah. Lalu kita ni nikah. Bila sudah nikah, halal berataan. Lalu ada pintu namanya nikah. Nah, tapi nikah ini kada nang kaya itu haja. Di dalam pernikahan ada tanggung jawab. Di dalam perkawinan ada tanggung jawab. Laki beisi kewajiban lawan bini, bini pun beisi kewajiban lawan laki. Jangan tahu handak kawin wara, bapukuk awak ganal, pagalangan ganal, sadang muruk baju kuitan handak kawin. Nah, kada mau nang kaya itu, pikirakan hulu. Awak tu jangan bapikir, "Aku ganal dah ja awak sadang kawin." Ilmu dituntut hulu. Mandi wajib bisa kada? Kada bisa mandi wajib, jangan handak kawin. Ngalihi banar. Nah, tuntut dulu ilmunya talah-talah, hanyar kita masuk ke bab pernikahan. Nah, jadi dangarilah nang balum-balum kawin nih. Silahkan kawin, tapi ingat mangaji badahulu. Ilmunya dikaji baik-baik, kaya apa kewajiban laki lawan bini. Di antara kewajiban laki lawan bini napa? Memberi nafkah zahir. Nafkah zahir berupa tiga, sandang, pangan, papan. Ini nafkah zahir nang wajib disediakan laki gasan bininya. Menyediakan pakaian yang layak, yang menutup aurat. Pabila laki membiarakan bini membuka aurat, laki tanggung jawab. Makanya di akhir zaman ni pian banyak lalakian nang masuk neraka. Kenapa bakal masuk neraka? Gara-gara jadi dayus. Nabi menyebutkan dalam hadis, "La yadkhulul jannata dayus," kata Nabi. Kada pacang masuk surga urang nang jadi dayus. Kada pacang masuk surga. Apa tu dayus? Urang nang kadada beisi cemburu lawan pasangan dan anak-anaknya. Bini itu handak kaya apa kah kada peduli. Bini membuka aurat, bini bebas, bini macam-macam nang digawinya, nang menyalahi aturan agama, laki kada bisa nagur. Hati-hati. Laki bisa masuk neraka gara-gara bini. Nah, makanya jangan handak pina kawin-kawin mun kada siap. Ujung masuk neraka awak. Apai pahabaran dikiramu nyaman lah kawin tu. Dasar nyaman jua guru aja. Tapi risikonya barat pian. Barat banar jadi lalaki ini, kadanya nyamanan. Nah, ini pakaian. Pangan pulang, makanan. Laki wajib memberi makani bini. Jangan tahu handak bebini aja, memberi makani bini kada. Urang jadi laki itu bila awak hayam panggang, bini sekelas itu jua. Napa nang inya kahandaki, samakan. Kalau inya misalnya bini oke-oke aja, narima ayam panggang, ayam panggang jua. Ni saurang haja makan nyaman hari-hari. Di warung laki hari-hari, bini di rumah iwak karing nang pagat gulunya hari-hari. Nang kaya itu. Ini laki nang kada tanggung jawab ngarannya. Jadi laki wajib menyediakan makanan nang nyaman gasan bini. Wajib kaya itu. Nah, ini tergantung keadaan ekonomi masing-masing dan selera masing-masing. Nah, ini kada kawa dipaksa lah. Kita kada kawa memaksa selera seseorang. Kada kawa. Ujar pian nyaman, jar ulun belum tentu nyaman. Ujar ulun nyaman, jar pian belum tentu nyaman. Urusan selera masing-masing. Sama aja kabungasan tu kaitu jua. Jar ulun bungas, jar pian kada. Jar pian bungas, jar ulun kada. Mau ai. Karena relatif, urusan kabungasan tu relatif aja. Sama Kais gila lawan Laila. Ikam pikir Laila tu bungas lah? Kada, tahu kah? Minta maaf ngaran Laila lah. Mana ada bungas Laila tu orangnya? Kada bungas kada, tapi Kais tergila-gila sampai jadi Majnun. Sampai gila Kais lawan Laila. Jurang anu Kais, Laila tu kada bungas kada. Menurut pandangan matamu, Laila memang tidak cantik. Tapi menurut pandangan mataku, tidak ada wanita tercantik kecuali Laila. Wah. Catat, catat. Apa ada? Terapal kah? Kami behuhurunan ini pirah. Ini anu jua nih, penceramah kada resmi jua ngini. Nah, ham. Itu uyuh banar tuh. Ya. Nah, laki wajib menyediakan makanan lawan bini. Nah, wajib menyediakannya. Kada bisa guru ai menyediakan duitnya. Duitnya disediakan oleh si laki. Bini itu perlu sehari berapa? Nukar iwaknya, nukar sayurnya, nukar nang macam-macam. Pak, berapa kaya itu? Nah, ini yang wajib disediakan oleh laki. Apabila laki kada menyediakan kewajibannya untuk harian itu, maka bini boleh maambil kada bapadah. Nah, ini babnya bini boleh laki. Boleh bini mencuntan duit laki, tapi mencuntannya itu nang apabila laki kada membarii. Mun laki sudah membarii, ini boleh lagi diambil. Bila maambil baasa, ngarannya maling. Nah, dangari binian nih, jangan sing calok-calok duit laki. Mentang-mentang duit laki lalu baucap ai, duit laki ya duit bini. Mau, lain. Lain babnya dah, wah, duit laki, duit laki, duit bini, duit bini. Bila laki membarii, hanyar jadi duit pian. Bila laki kada maunjuki dalam sehari misalnya jatah pian 50.000, kada diunjuki laki, maka pian boleh maambil kada bapadah, tapi 50.000 ja. Mun pian maambil 100, berarti 50-nya pian bulikakan. Kaitu, ada nang kabanyakan di wadah kita nih, saapa maambil angsulannya hilang. Itu karancakan. Nah, bujur lah binian. Mana wani nyawab. Tahuan ambil duit laki. Nah, itu. Jadi jangan kita nang demikian tuh, jangan. Dalam kitab Mukhtasar Abi Jamrah tuh ada kisahnya. Waktu Hindun curhat awan Rasulullah. Hindun ni bisi laki ngarannya Abu Sufyan. Masuk Islam kan badudua nih. Hindun batakun lawan Nabi, "Ya Rasulullah, bulihkah ulun maambil duit laki kada bapadah? Karena laki hari itu kadada mambari ulun jatah nang wajibnya. Kadada." Jadi jar Nabi, "Boleh, saapa ukuran ikam hari itu, ikam ambil saitu. Biar kada bapadah, karena itu jatah ikam. Boleh. Tapi mun labih berarti maling." Nah, itu bini teh jangan dihukumi nang duit laki, duit bini jua ah, jar. Paham ma inya, belum tantu laki paham. Busiah laki kada rela. Ku mamu aja nanukar ruko tadi, kau maambil beritaan. Ada nyakiti hatiku kan ngene. Masam liur jurang burung pialak, burung pialing. Kakanakan bamain lugu, ungut-ungut paragah garing, liur masam kada baroko. Wah, itu tuh. Nya anu mikirakan lu betnya. Keturunan kah madihinan nih? Ada, madihin ni ajaib jua. Bila malihat, bisa nyamakan hujung-hujungnya kaya itu nah. Ulun tuhuk jua mentes handak bamadihin, mun kada batulis layau. Ada inya tahu lihat jadi ampunnya, hanyar datang tadi dapatnya dah nyambat. Hanyar datang dapatnya dah mencari hujung-hujungnya, napa. Jadi ada keajaiban tersendiri gitu lah. Nah, jadi bagampiran. Nah. Ada gegempiran. Ya Allah. Nah, laki wajib menyediakan pangan. Lalu laki pun wajib menyediakan papan, tempat tinggal. Makanya bila imbah kawin tuh nah, cari di mana wadah badiaman dua laki bini. Bila laki handak umpat lawan kuitan, minta izin lawan kuitan. "Ma, Bah, ulun mohon izin bawa bini ulun di rumah pian." Nang paling nyaman tu beruntung ai bila imbah kawin bapisah lawan kuitan. Biar manyiwa rumah halus, kada apa-apa. Di situ kita bisa merasakan kaya apa rasanya hanyar berumah tangga. Piring saraba sabuah mambawa. Nang apa ngarannya, pipiringan, mangkok, cangkir, sendok, sanduk. Wancoh tuh. Sanduk ngarannya. Mun sinduk nah halus ngitu kan. Mun nang di Tambilahan kada tapakai sinduk tuh, susudu. Tambilahan bangat pada Kalua lagi. Wara orang Kalua isinya Tambilahan matan, ha. Wakil bupatinya haja orang Kalua. Nah, alhamdulillah badahi orang Kalua. Ni kami bahurunan wara aja lah ini. Aduh. Jangan dipadahkan majelis ngini. Apa aja majelis betul tengah malamanan. Pahadangan mahadangi pangawahan datangan wara ngini. Tempat jadi datang pangawahan, imbah ni mangawah wara lagi. Nah, nyaman tuh di berumah sorangan. Biar halus pian mengontrak, lebih nyaman. Kita akan merasakan suasana berumah tangga tersendiri. Amun kita di rumah, ampun maaf, berapa banyak kita menemui minantu lawan mintuha tapahual gara-gara sarumah. Karena minantu ni urang asalnya. Urang lah kok. Urang nang datang nih. Masuk ke rumah saurang, lain pembawaan. Mau kada mau bisa ada perbedaan. Kalau tabawa ego masing-masing, kada mustahil kita melihat antara minantu lawan mintuha kaya anjing lawan kucing. Kada mustahil. Lalu kena laki ni diulah kaya buah simalakama, saraba salah. Malawanakan uma, bini amok. Malawanakan bini, katulahan lawan uma. Ayo, akhirnya laki karancakan mamilih malawanakan bini. Lalu disurvei di akhir zaman ini, 80% lalakian imbah kawin wani lawan kuitan. Itu tuh gara-garanya. Makanya paling nyaman bah kawin nyiwa situ. Itu paling nyaman. Apalagi mun kawa belum kawin tuh nah sudah maulah rumah badahulu. Nah, maulah rumah badahulu. Gasan apa maulah rumah? Menyediakan gasan bidadariku datang ke sini. Wah, nih. Itu mantap banar dah. Nah, papannya sudah tersedia. Kaya itu mantap banget. Luar biasa pian kawa kaya itu. Nah, disediakan papannya. Dan kewajiban ini bagi lalakian terus dilaksanakan. Ya pangan, ya sandang, ya papan, ya makanan, ya pakaian, ya tempat tinggal. Ini terus wajib disediakan oleh si lelaki sampai pabila rumah tangga itu tetap berlangsung. Bahkan sampai cerai pun dalam masa iddah, lalakian wajib menyediakan yang tiga ini. Cuma kebanyakan kita napa ya, bila imbah sarak, masa iddah tuh nya laki aja tahu napa-napa lagi. Sudah sarak tuh sarak aja. Padahal masih ada kewajiban. Wajib masih menyediakan. Bini itu dalam masa iddah tinggal di mana? Jangan langsung diantar ke kuitannya. Saurang nah maanu tempat tinggalnya di mana? Nah, ikam handak manyiwa kah, aku siwaakan. Kada, jarnya, aku bulik ke rumah uma aja. Sudah, silahkan. Urusan inya makan sebulan diperhatikan. 3 bulan 10 hari, perhatiakan tuh. Anak nang berpisah dari seorang, kaya itu jua. Nang kebanyakan lalakian bila imbah mencerai, kada tahu apa-apa lagi. Mun sudah cerai itu cerai, ya sudah aja. Ini urang kada berpendidikan agama. Mun urang berpendidikan agama, pabahari datang tuh dengan baik-baik, maka mencerai pun dengan baik-baik. Itu orang berpengetahuan agama. Makanya orang bila, ya, naudzubillah, pang lah ngarannya sarak tuh memang abghadul halali indallah at-talaq. Sesuatu yang halal tapi dibenci Allah, yaitu perceraian. Mun ibarat handak mencerai jua, kaya apa bahari badatang. Badatang bahari baik lo kok, mencerai itu baik-baik jua. Itu orang, "Waduh, guru, aja orang mencerai itu baik-baik." Nah, itu tabuan nafsu banar ai. Mun sudah bakalahi itu bakalahi ai. Bakalahi, tapi pas mencerainya, "Nah, mulai hari ini ulun kada sanggup lagi manggaduh pian. Ulun kada sanggup, ulun nyatakan semulai detik ini ulun talak pian talak satu. Ulun antarakan pian, baju-baju pian, ulun antar ke mana pian handak tinggal." Kaya itu urang nang baik tuh. Ini kada, sudah keluar pada rumah. Detik ini juga, jangan kau injakkan kakimu lagi di rumahku ini. Keluar sekarang juga. Keluar. Tidak rupanya. Mau jua nya nih. Lalu lah ya taka rumah. Rumah ada kisah bercerai. Aduh, hai. Nah, ini kewajiban lalakian. Lalakian ini pula wajib memberi nafkah batin lawan bini. Bila handak kawin tuh diukur-ukur. Nah, ada tuh cagat kah kada kah? Amun kikiraan kada cagat, jangan ngawini anak urang, ulah anak urang sakit hati banar, ya. Aku ja nya handak jua nang kaya urang, tapi nya laki kada kawa cagat napa. Nah, ini makanya salah satu tatamba supaya lakas cagat, mamakan hintalu ayam kampung saban subuh salama 7 hari. Dijarang, hintalu hayam tu dijarang, dikuyak hulu kulitnya nih. Jangan dimakan wan kulitnya. Dikuyak kulitnya, hanyar pian tulisi di hintalu tuh. Fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Tulisi di hintalu tuh. Saban subuh makan, insyaallah. Selama 7 hari itu melanting kenanya. Insyaallah kembali tegak. Insyaallah. Kaya itu tuh salah satu amalannya. Insyaallah, insyaallah. Bah, sakit hati binian mun nang itu kada cagat. Ada kita nih, alhamdulillah ya lah, bila guring sorangan bangun bedua. Guring sorangan bangun bedua, nah, alhamdulillah kaya itu. Jadi kewajiban laki jangan sampai dianggap enteng itu, tahulah. Bahkan dalam agama mengajarkan begawi nang kaya itu tuh 4 hari sakali. Dua laki bini nih. Nah, dengari nang sudah babini ataupun nang hanyar handak kawin nih. 4 hari itu sakali paling kada. Anggap aja saminggu tuh dua kali. Ini paling minim. Jangan kada, saminggu tuh dua kali. Saminggu dua kali. Jangan kada. Kawa hari-hari, bagus. Itu obat segala penyakit itu. Obat segala penyakit itu. Ada gagampangan tuh obat segala penyakit gitu. Oh, sakit pinggang guru ai mun hari-hari. Tatambanya sakit pinggang tuh kada ngalih pian. Napa tatambanya nah? Ulun suah dipadahi paguruan. Bila ikam sakit pinggang gara-gara itu, minta maaf lah. Ini kada anu kada. Kita nih asal usulnya situ aja jua. Bila sakit pinggang gara-gara itu, suruh bini duduki di pinggang sorang. Imbah tuntung nang itu tah. Bah tuntung nang itu, balum bapuruk napa-napa, suruh inya duduki di pinggang. Duduki aja nah, gintas-gintas kaya itu di pinggang. Insya Allah ampih. Itu tatamba sakit pinggang gara-gara itu. Kada minik kada cari tatambanya, ada di situ jua rupanya. Nah, kan kada lapah ada lah. Tinggal kita lagi napanya. Aku manyan asa sakit pinggang, ya sudah inya minik aku manuakan sini. Nah, sebasaan pulang tuh. Nah, mau jua ini. Ah, malam nih, Bang, nah. Ke atas nih. Makanan aja imbah nih. Udah makan belum, Ji? Allahu Akbar. Nah, ini kewajiban laki. Kewajiban laki. Ini kada kawa kada pian. Pokoknya bila kawin wajib nang kaya ini. Bini pun ada kewajiban lawan laki. Bini ada kewajiban. Apa kewajiban bini? Melayani lakinya sepenuh hati. Sampai Nabi itu memberikan gambaran, amun laki handak baituan, bini wajib mambarii. Sekalipun, kata Nabi, ikam rahatan di atas punggung onta. Rahatan baonta dua laki bini. Janya laki, aku handak umanya nah. Di unta tu urakakan tu jua. Itu saking harusnya pian nang kaya itu. Saking nang kada bulih binian tu mamalarakan nang itu. Dangari talinga lah. Hei, cacil lah, dangari. Mun tuha-tuha mungkin parayan pang sudah. Ini nang masih aktif nih. Dangari, nda bulih mamalarakan nang itu. Karena nang mulai ujung kepala pian sampai ujung batis tu ampun laki. Bila sudah jar laki, ulun tarima manikahinya dengan mahar sekian, itu jadi ampun laki. Mulai ujung kapala sampai batis ampun laki, wayah apapun laki handak mamakai, itu hak inya. Bini dah bulih mamalarakan. Dangari talinga. Bujuran tu, kada nang badusta kada. Jangan pati dipapalarakan. Ni mamalarakan lawan laki dipalarakan. Tuhuk laki manggawil nih. Ah, jar. Gawil pulang. Misal, gawil bas ya. Aku anu nah, janya laki lagi minik, ujak aku lapah tahu kah. Begini orang duduk aruh tadi lapah, mau benar ini. Orang bemumula tadi udah di subuhan tu lapah orang ini tahu kah. Handak dipakai pulang aku lah. Aku janya laki handak. Kaya itulah jadi bini. Nah, badusa pian bila nang nulak nang kaya itu. Samalaman sumpahi malaikat bilanya malam menolak. Malam ini nah laki membuai menolak, samalaman sumpahi nang malaikat. Dengar ya lo telinga. Bungul banget ja malaikat bibini ngini, laki kada dibarii. Bila siang laki handak kada dibarii, kada dibarii, disumpahi malaikat jua. Nah, siang ka malam ka pabila laki handak barii. Itu. Kecuali pian rahatan Ramadan. Ramadan nih, laki handak wajib pian menolak. Jangan talalu taat lawan laki. Nang bab Ramadan nih. Laki handak imbah sumbahyang subuh handak, rahatan Ramadan dibarii, napa kisah. Ayo, naudzubillah min dzalik. Itulah pentingnya bisi laki paham ilmu agama. Mun bisi laki kada paham ilmu agama, ya bini nang kaya itu tuh. Aku ja bini handak kada barii, laku masuk naraka kena aku kada taat wan laki. Nah, luput ini, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada makhluk ketika urusannya wani menentang Tuhan. Itu wajib kita kada taat. Biar laki menyuruh, ikam kusumpahi bila kada memberi aku, aku kada ridho, kada kena sumpahnya. Kuitan nyuruh nyuntan, hakun lah kita nyuntan? Kada, memang lawan kuitan wajib taat, tapi disuruh menentang hukum Tuhan, kada kawa ditaati. Wajib kita kada taat. Nah, bini wajib membarii dimanapun handaknya si laki ini. Wajib dibarii. Makanya bibinian tu guring kada bulih basalawar. Bujuran. Kada bulih basalawar bila handak guring. Ini kisahnya orang dua laki bini. Guring di kalambu lawan laki. Mun guring di pangantinan ni jangan kada basalawar. Basalawar haja kena kalu ku bangun maiga-iga untuk pulang. Tamimpi nang apa kah imbah. Ini mun babnya guring lawan laki, wajib kada basalawar. Nah, wajib jar apanya tuh, harus kada basalawar kaya itu nah. Bahasa istilahnya tuh ya, modelnya tuh napa yo, dikarasi banar kaytu nah. Dikarasi banar, jangan basalawar bibini itu. Kanapa yo jangan basalawar guring? Kaluku laki maigau tangah malam. Pas parahatan tangah malam, naik spamnya ampun laki nih. Oh, spamnya apa? Naik anunya nih, libidonya naik ampun si laki nih. Jadi inya mun sorang kada basalawar, tinggal maungkai saikit, iya dah. Tanjek lagi napanya apa. Ada lapah kada ya? Hah? Tapi mun basalawar dua tiga lapis guring, mambakal. Laki njuhut, lu tabangun, nah bini. Laki malurut, lu tabangun. Nah, itu nang ngalihnya kan. Jadi mun rahatan itu tuh, nang apa bahasa kampung tuh, puloi kah? Puloi, pulos di dalam, kada baapa-apa, nyaman banar tuh. Awan bibiniannya lawan laki itu jangan diberikan syarat macam-macam, jangan. Aku jar hakun ai barii, asal kana nangguhi warna salawarku. Kada usah gin nang kaya itu. Mamauki wara. Bila kana ja nangguhi warna salawarku, ayu haja. Ayu ai jar inya laki, saking handaknya inya laki. Nah, tangguhi nah, malam ini aku salawar apa, jar inya bini. Ayo, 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 jar. Ping, jar inya laki. Sakali dibuka, putih sakalinya. Nah, salah, kada kubari lu, jar inya bini. Malam isuk iya pulang, tangguhi nah, napa salawarku? Putih, jar inya laki. Sakalinya ungu nang dipuruknya. Eh, luput pulang. Malam nang bila kana, hanyar kawa mambarii. Nih, baya malam nang katiga, tangguhi nah. Napa warnanya? Tahu ai aku, jar inya laki. Kadada basalawar, jar inya laki jawab. Sakali dibuka, bujur. Nah, apa berarti inya bini hinggan 2 hari aja tahan kawa maarit. Rupa-rupanya handak jua. Sama pada handak, cuma supan. Binian ni tasupan pang pada lakian, koler mahantam badahulu. Koler nang manggawil tu lakiannya badahulu. Tapi mun tapabini lawan macan pian dasar inya mahantam badahulu. Paham lah macan? Mama-mama cantik. Wah. Guru, guru, jar. Tangah malam dari nah. Jam 12 lewat. Ya Allah, ya Allah. Ulun jauh bulik tahu lah. Mun pian nyaman ai parak sini. Ulun jauh bulik. Nah, ini jadi artinya dua laki bini ini masing-masing ada memiliki kewajiban. Masing-masing ada memiliki. Jangan tahu handak kawin aja, ilmunya dikaji jua. Itu dikaji, talah-talah mengaji ilmu tuh. Apabila terjadi cekcok di antara dua pasangan nih, terjadi ada perbedaan pendapat dalam rumah tangga, maka ambil jalan tengah. Selesaikan dengan cara yang dingin menurut pandangan agama. Kalau kada bisa diselesaikan lagi, baru terjadi diperbolehkan untuk berpisah. Kalau sudah kadada lagi dah jalannya, ini nih tempuh jalan ini kada mempan, tapakai jalan ini kada mempan, pakai solusi ini kada, solusi nang ini nih kada mempan jua, ya sudah dah. Napa lagi jalan terakhir? Minta ke pengadilan. Itu jalan terakhir. Jangan langsung, ini bila bakalahi langsung, bila bakalahi langsung handak baceraian, jangan kaya itu. Makanya nang diandaki Tuhan hak cerai itu lalakian aja. Binian kada kawa diandaki. Soalnya Allah Ta'ala paham, bibinian tu kada kawa maarit. Tihi ja pian. Nang marasa tu dua laki bini tu tarasa ai tu bila takalahi. Bini tu kadang-kadang baucap, "Mun kaya ini ceraikan haja dah aku." Itu tarancak binian baucap nang kaya itu rajin. Mana-mana binian kada nang kada di Nagara, di mana sama paharangan kurang lebih ai jua. Mana-mana ai kurang tambah nang kaya itu di Kalua nang kaya itu aja jua. Lalu Tuhan kada handak maandaki hak talak. Andaikan hak talak itu ada di bibinian, hari-hari bisa tiga kali seharinya nalak kita. Bila mau bamamai, ikam kutalak abahnya ai. Nah ham, jarnya laki, apa lagi. Tangah hari rujuk pulang. Kita kamarian talaknya pulang, han apa? Untung hak talak tu di lalakian. Lalakian ni tapisit sedikit ucapan. Kada langsung, ikam kutalak umanya ai. Kada. Tapi mun bibinian babaya aja. Udah, ikam kutalak abahnya ai aja. Kan Indianya bisa nalak laki. Kita alhamdulillah laki ampun hak talak. Tuhan maandaki hak talak tu ada di lalakian. Cuman hak ini ni jangan dipakai langsung. Tempuh dulu jalan tengah, minta solusi ini, tempuh jalan ini, tempuh ini, tempuh itu. Lagi, ya sudah, barilaan. Berarti ngarannya jar urang tuha, mun ada jodoh kawin, habis jodoh cerai. Itu rahasia ilahi berarti. Dan itu normal aja, normal. Kada usah abut, kada usah tumbur. Bilanya jodohnya ada, takawin. Jodohnya kadada, kada ai. Itu pang sudah. Nah, kaya itulah pian gitu nah. Bujuran ulun handak aur, anu, esok ada kegiatan, pagi kegiatan. Jadi minta ridho, hinggan sini aja lah nang disampaiakan. Jadi minta tadi mun kada 10, 15, ini setengah jam dah. Nah, tuh 20, 29. Nah, banyak setengah jam parak. Dusta lah. Nah, banyak. Napanya aja? Semenit lagi. Adit. Nah, tuh, tuh, tuh. Setengah menit aja lagi tuntung. Setengah menit tuh beri lain habis. Nah, hinggan sini kaya kan ini daripada sambil lalu aja pang tadi itulah. Minta ridho, minta halal, kita doakan mudah-mudahan pangantin menjadi pasangan yang sakinah, mawaddah, warahmah. Mudah-mudahan pangantin diberikan anak-anak, dzurriyyat yang saleh dan salehah. Mudah-mudahan pasangan ini bisa berbahagia dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nah, mudah-mudahan nah hadir acara ini nang mana belum berjodoh, mudahan dapat jodoh. Apa amang panyaringnya maaminakan apa? Amang Dul nih panyaringnya maaminakan. Hati-hati, ada umpanya nih. Nang balum dapat jodoh, mudahan berjodoh. Inggih, nang mana nang sudah dapat, mudahan ya, iya, nah. Inggih. Nah, minta ridho, minta halal dunia akhirat pian berataan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد اقض حاجاتنا وحاجات والدينا وحاجات إخواننا المسلمين من آفات الدنيا وعذاب. الله على سيدنا محمد وآله. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.